Мӕргъты ӕппӕтадӕмон бон сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Ацы бӕрӕгбонмӕ бирӕ адӕм фӕбӕллынц. Экологтӕн та сӕ иу сӕйраг бӕрӕгбӕттӕй иу у. Йӕ нысан у мӕргъты хуызты хъӕздыгдзинад бахъахъхъӕнын, кусын цӕмӕй ма фесӕфой, ууыл. Кадджын мадзалмӕ ӕрбацыд 300 скъоладзауӕй фылдӕр, бацӕттӕ кодтой нывӕфтыдты равдыст. Радзырдтой сӕ уарзондӕр мӕргъты ӕмӕ цӕрӕгойты тыххӕй. Аразджытӕ сарӕзтой конкурстӕ дӕр. Скъоладзаутӕ равдыстой сӕ зонындзинӕдтӕ. Хуыздӕртӕн балӕвар кӕндзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уыдонӕй иу тути цъиу, спортивон дзаумӕттӕ ӕмӕ хызынтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы бон ӕрвылазон кӕй у. Бӕрӕг ӕй кӕнынц фыццӕгӕм апрелы. Фӕлӕ боныхъӕд ӕвзӕр кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ ацы хатт фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвтой. Косунцӕ, архайунцӕ нӕ кӕстӕр фӕсевӕд, етӕ скъоладзаутӕ. Нӕуӕг организаци байгон кодтонцӕ, ма сӕ ахур кӕнӕн экологий фарстатӕбӕл. Ма е кӕстӕртӕй ечи зонунджийнадӕ ку цӕуа, уӕд изолдӕр нӕ ӕрдзӕ ка уой багъӕуай кӕнджан рӕсугъдӕй. Ма нин е цӕмӕй бантӕса, уобӕл ба байархайджан.